Une nuit, aux paupières constellées, le jeune Joseph confie à son père. « Ô père, j'ai vu dans le miroir du sommeil 11 étoiles et le soleil et la lune. Tout se courbait devant moi. » Jacob entend le frémissement du destin. Son regard se fait rempart. Garde ce secret comme on garde une graine précieuse, car le diable rôde dans les ombres fraternelles. Ton Seigneur t'a élu. Il te révélera les sens cachés des signes et t'élèvera comme il l'a fait avec Abraham et Isaac, car il sait ce que l'homme ignore. Joseph et ses frères, une énigme sacrée pour ceux qui cherchent à comprendre au-delà des mots. Eux dirent, « Pourquoi Joseph? Pourquoi lui ?» Leur père voyait plus loin qu'eux, et cela les blessait dans leur fierté. « Éliminons Joseph, dirent-ils, le crime habillé d'une quête d'amour. L'homme tue parfois pour une attention qu'il croit mériter. Mais l'un d'eux, une étincelle de conscience, dit « Ne le tuez pas, jetez-le dans un puits, qu'une caravane le trouve, qu'un destin le prenne en charge. » Ils vinrent à leur père avec un masque de bienveillance. « Laisse-le jouer, il sera en sécurité avec nous. » Mais le père sentait l'ombre, il connaissait le langage du loup, celui qui rôde dans les angles morts des intentions humaines. Ils le jetèrent. Et dans la solitude du puits, Dieu parla à Joseph, non par des mots, mais par un savoir. « Tu révéleras un jour cette vérité, et eux ne comprendront pas. » Le soir venu, ils jouèrent leur scène. Larmes, tuniques tachées, histoire improbable. Le père dit clair, « Vos âmes vous ont soufflé cette fiction. Il ne me reste qu'une patience lumineuse. » Près du puits, la corde d'un porteur d'eau frôle la peau d'un garçon glacé. Bonne nouvelle, un trésor vivant. L'euphorie devient calcul. Joseph est bâillonné par le silence des transactions. Quelques dirhams, et l'infini potentiellement prophétique change de main. À l'ombre des pylônes d'Égypte, un dignitaire voit briller l'avenir dans les yeux captifs. Accueille-le, femme. Un jour il nous servira. Peut-être sera-t-il notre fils. Le sable ne sait pas encore qu'il vient d'adopter son futur sauveur. Les années roulent comme des sphères d'argile. La beauté de Joseph se taille dans le marbre du temps. La sagesse s'installe telle une lampe haute. Les rêves viennent à lui comme des oiseaux dociles. Aucun symbole ne leur reste opaque. Et tandis que l'humanité troque au marché des illusions, une main invisible réarrange les pièces pour la prochaine révélation. Le palais sommeille, et pourtant les portes se scellent dans un claquement que seul le désir entend. Zulika, bras de soie et regard d'orage, trace un cercle invisible autour du jeune Joseph. L'air se gorge de musc et d'inéluctable. Elle murmure « Entre, que la nuit soit témoin. » Joseph, torche intérieure dressée vers le trésor, inspire la clarté des prophètes. Sa voix fend l'épaisseur du moment. « Je cherche refuge auprès de celui qui m'a honoré d'un asile lumineux. Que l'injustice se consume d'elle-même. » Son refus n'est pas un recul, c'est un ascenseur lancé vers les toits célestes. Un éclair d'évidence traverse son esprit. Vision brûlante d'un signe divin qui verrouille son cœur autant qu'il libère son destin. Le mal recule, la turpitude se fractalise. Il devient serviteur élu à l'instant même où il pourrait flancher. Alors le marbre tremble. Deux corps s'élancent vers la sortie, flèches opposées au même arc du sort. La main ivre d'amour déchire la tunique, mais seulement de dos. La vérité ne se laisse jamais lacérer de face. Le battant s'ouvre. Le mari surgit, glaive d'autorité mal dégainée. Elle crie pour noyer sa propre voix, qu'on l'enchaîne, qu'on le brise. Il répond d'une clarté sans faille. C'est elle qui posa le piège. Un enfant de la maison, témoin minuscule et pourtant colossal, pèse la preuve. Si le tissu saigne par l'avant, le coup vient de lui. S'il se déchire par l'arrière, la ruse est inverse. Le lin parle, il a été frappé dans le dos. Le mari soupire, vieux vent qui connaît les falaises, ô stratagème de désir inassouvi. Femme implore pardon. Joseph referme ce souvenir. Mais la ville est une bouche à vide. Les murmures s'y déploient comme lianes. Pour étouffer la rumeur, Zulika orchestre un banquet de roses et de couteaux. Les convives arrivent, incrédules. Elle les arme d'acier, puis appelle la beauté à comparaître. Joseph apparaît, et chaque regard trébuche. Les lames oublient les doigts qu'elles servent. Les chairs se fendent sans douleur, et l'unisson des femmes s'élève. Par Allah, ce n'est point un mortel.
mais un ange qui chemine parmi nous. Zulika, ivre de sa propre audace, révèle le secret à nu. Voilà l'aimant qui dévore mon sommeil. Il a refusé ma fièvre. Qu'il obéisse ou qu'il croupisse, il pliera. Alors Joseph lève l'âme comme on hisse une voile. Seigneur, mieux vaut la geôle pour ma chair que l'incendie pour mon esprit. Si tu ne déroutes pas le filet de leur ruse, je pourrais y choir, et mon nom s'éteindrait. Les cieux répondent dans un froissement d'ailes. La ruse se dissout comme sucre dans l'eau limpide. Pourtant la terre a ses propres verdicts. Malgré l'innocence criante, on le jette derrière les barreaux du temps afin que la prophétie mûrisse en silence. Là, la pierre écoute, l'obscurité devient écritoire, et le destin grave les dernières lignes de l'épreuve. Entre les murs froids d'une prison qui ronge les heures, un ray de lumière s'insinue comme une promesse inattendue. Deux hommes entrent, porteurs d'insomnie plus lourde que leur chaîne. L'un perçoit encore l'acidité du raisin qu'il pressait en rêve. L'autre sent le poids d'un panier de pain dévoré par des oiseaux audacieux. Ils gisent perplexes devant Joseph, dont la sérénité rayonne comme une lampe que la nuit ne peut étouffer. Ils l'implorent, reconnaissant en lui cette bienfaisance qui rend le malheur habitable. Joseph sourit. Avant même que la ration du soir ne franchisse la herse, il promet la clé de leur songe, dévoilant qu'il ne tient sa science que d'un Seigneur unique, invisible, mais palpable comme l'air. Les croyances brisées d'un peuple oublieux, il les a laissées derrière lui. Il ne suit que la voie droite d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, une chaîne d'or qui relie les siècles. Au cœur de la cellule, il plante alors une question qui fend la pensée. Est-il préférable d'adorer 1000 silhouettes éparpillées ou de se tenir face à l'unique, le dominateur suprême? Les pierres semblent approuver. Puis il dévoile le verdict. L'un des compagnons versera du vin dans la coupe de son maître, échangeant l'ombre contre la lumière. L'autre sera hissé sur un bois, sa tête abandonnée au bec du ciel. Le futur tombe comme un couperet déjà gravé derrière le voile des heures. À celui qui recouvrera la liberté, Joseph glisse un espoir. Rappelle mon nom là-bas au palais. Mais le vent du diable souffle l'oubli, et les saisons tournent, monotones, sur leur bond de fer. Les années s'égrènent, grain après grain, dans le sablier de l'injustice. Un matin, c'est le roi lui-même qui se réveille dans la confusion des images. 7 vaches grasses dévorées par 7 spectres faméliques, 7 épis verts serrés contre 7 squelettes d'épis. Nul sage de cour ne sait crocheter ce coffre onirique. Alors le valet jadis sauvé se souvient. La mémoire claque comme un verrou qu'on rompt. Il accourt vers la geôle et trouve Joseph intact, intact comme l'eau d'une source. Ô toi le véridique, éclaire-nous. Joseph ferme les yeux, écoute le frémissement d'un futur encore amniotique, puis parle. Semer sans relâche 7 récoltes fastes, conserver le grain dans son habit de paille, ne consommer qu'une poignée pour vivre. Après quoi viendront 7 années de vents stériles qui boiront vos réserves, et enfin une année bénie où la pluie lavera la fatigue des sillons et où les pressoirs chanteront de nouveau. Ainsi, du fond des pierres humides, un prisonnier compose la partition de la survie d'un royaume. Et l'écho de sa voix franchit les verrous, traverse les couloirs et va se poser, comme un faucon apprivoisé, sur l'épaule même du roi. Dans le royaume, les songes affamés ont trouvé leur interprète, et le roi, piqué d'espérance, ordonne qu'on me l'amène. Mais lorsque l'émissaire franchit les grilles rouillées, Joseph oppose un calme diamant. Retourne. Que soit d'abord mise à nu la raison pour laquelle les femmes se tranchèrent les paumes. Mon Seigneur connaît la danse secrète de toute ruse. Le palais s'embrase d'un tribunal improvisé. Les dames autrefois complices se tiennent droites comme des bougies près de s'éteindre. Pas une n'ose ternir l'éclat du prisonnier, leurs voix s'unissent. Par Allah, nulle ombre sur lui. Zulika s'avance, libère son souffle cadenassé depuis des saisons. La vérité jaillit enfin, c'est moi qui ai voulu capturer sa lumière. Lui n'a ni vacillé ni menti. Puis elle ajoute, regard lavé, je ne me blanchis pas. L'âme pousse au gouffre, sauf quand la miséricorde la retient. La confession, telle une pluie de printemps, lave les murs du royaume. Le roi réclame Joseph une seconde fois, et lorsqu'ils se font face, la parole du monarque se plie. Reçois ma confiance et mon sceau.
Joseph répond sans trembler. « Confie-moi les greniers. Je connais la science des balances et la fidélité des verrous. » Aussitôt la terre s'ouvre sous son pas. Il choisit où planter son regard et l'abondance jaillit dans ses sillons. Mais la véritable trame se tisse au loin, là où des frères, minés par la faim, traversent des dunes pareilles à des mers figées. Il se présente devant le nouveau vizir sans reconnaître le sang qui bat derrière son anneau d'or. Il les abreuve de grains, puis d'une requête. « Ramenez-moi votre plus jeune frère. Vous voyez que je mesure sans tricher et que l'hospitalité respire dans ma maison. » Ultimatum clair, qu'ils reviennent avec l'enfant ou qu'ils vivent la sécheresse. En secret, Joseph ordonne que leur argent soit rendu à leur sacoche. Générosité masquée, hameçon affectif. Sur la route, les hommes débattent, poussière collée aux lèvres. Devant leur père, ils plaident. « Ô notre père, le blé se fermera pour nous si Benjamin ne vient pas. » Le vieil homme se souvient d'un fils déjà englouti par le destin et soupire. « Allah est meilleur gardien que vous tous, et plus miséricordieux que les plus tendres. » Lorsque les sacs se rouvrent et que l'éclat familier des pièces surgit, la proposition change de poids. La famine se double d'un signe providentiel. Alors même, la méfiance ploie, car la survie, quand elle sent l'aumône, déchire les hésitations comme une fourrure. Dans la demeure où l'ombre du passé tremble encore, Jacob plante son regard de prophète dans la poussière de ses fils. Jamais Benjamin ne vous suivra sans un serment gravé sous la voûte d'Allah. Jurez de le ramener, sauf si un destin d'acier vous encercle. Les paumes se lèvent, la formule sacrée franchit leurs lèvres. Jacob scelle. Allah est garant de nos langues. Il ajoute, tacticien usé, n'entrez pas tous par la même porte, que vos pas se dispersent comme graines dans le vent. Je ne puis contrer les desseins divins, mais l'homme prudent marche quand même à couvert. Les fils gagnent la cité. Le grenier royal s'ouvre. Joseph accueille d'une chaleur qui fait oublier la famine. Derrière les draperies, il enlace Benjamin. « Je suis ce frère que la tempête t'a volé. Que nulle tristesse ne demeure entre tes côtes. » Lorsque les sacs se remplissent de blé, Joseph glisse la coupe sigillée du roi dans la besace de Benjamin. Au matin, un cri fend la cour. « Caravanier! La coupe royale a disparu !» Les frères se retournent, indignés. « Nous ne sommes ni voleurs, ni fauteurs de troubles. Quelle sanction si vous mentez? Que l'on prenne en esclave celui chez qui l'on trouvera la coupe. » Les fouilles commencent. Sac après sac, l'angoisse germe. La coupe jaillit enfin de celui de Benjamin et le verdict tombe de sa propre bouche. L'otage est légitime. Joseph, masque impassible, sait qu'ici la justice du roi s'agenouille devant la justice du trésor. Les frères supplient. « Ô Al-Aziz, notre père est vieux. Prends-nous l'un de nous à sa place. Tu es homme de bienfaisance. » Le vizir fixe leur visage creusé. « Savez-vous quel crime vous avez commis contre Joseph et son frère à l'époque de votre ignorance ?» Le sang se retire de leurs joues. L'évidence éclate. « Par Allah, tu es Joseph. » Il hoche la tête. Benjamin se tient à ses côtés. « Je suis Joseph, et voici mon frère. Allah élève ceux qui craignent et patientent. » Les frères chutent dans l'aveu. « Vraiment, il t'a préféré à nous. Nous étions fautifs. » Joseph ouvre ses bras. Point de reproche aujourd'hui. Qu'Allah vous pardonne. Il est la mère de miséricorde. Emportez ma tunique, posez-la sur le visage de notre père. La lumière reviendra à ses yeux. Puis revenez tous vers moi. Sur la route, le vent porte une fragrance ancienne. Jacob se dresse. Je sens l'odeur de mon fils, même si vous m'appelez délirant. Les autres haussent les épaules, jusqu'à ce que le messager franchisse le seuil, étende la tunique et que la vue jaillisse comme une source rompue. Jacob s'écrie « Ne vous avais-je pas dit que je connais d'Allah ce que vous ignorez ?» Les fils tombent, implorant le pardon. Il promet de plaider leur cause auprès de l'infiniment clément. Enfin, la famille foule le marbre égyptien. Joseph élève ses parents sur le trône d'honneur. Tous se prosternent, cercle d'étoiles autour du soleil rêvé jadis. Il confie à son père « Voici l'accomplissement du rêve premièrement dévoilé. Allah m'a sorti du cachot, vous a extrait du désert, a tissé la soie du pardon là où le diable avait jeté des épines. Mon Seigneur est douceur dans ce qu'il veut. » Alors, tournant son visage vers le ciel, « Ô Créateur des cieux et de la terre,
Tu m'as donné un pouvoir et la clé des songes. Sois mon allié ici-bas et dans l'au-delà. Fais-moi mourir soumis à toi, et place-moi parmi les vertueux.